Nyob zoo na, nyob zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv tus niam hluas tuaj saib kuv na, kuv tus niam hluas tuaj saib kuv ces tam sim no kuv yuav coj nws rov qab mus saib peb tej qub zej qub zos uas puag thaum ub peb nyob na. Thaum ub ces peb nyob tom lub zos tod na, tab sis nws nrog kuv niam lawv khiav mus deb deb lawm ces ntev ntev tau kaum ntau lub xyoo no nws mam rov qab tuaj saib kuv ces nws yuav rov qab mus saib peb tej qub zej qub zos no na. Ces nej txhua leej txhua tus ho caum caum wb mus saib peb tej qub zej qub zos thaum ub peb nyob peb tseem yau seb zoo li cas na. No ces tuaj txog peb qhov chaw uas peb ib txwm nyob loj hlob na. Thaum ub ces peb nyob qhov no. Peb nyob ntawm no na. Puag thaum ub kuv niam lawv tsiv mus nyob rau Moos Nyem ces kuv niam lawv lub tsev nyob ib yam li lub tom no na. Muaj ib yim Hmoob ces los nyob ntawm kuv niam lawv qhov chaw, lawv lub qua tsev lawv nyob nyob ces yus tuaj thaum twg los yus yeej xav tias ntshe yog yus niam lawv no tab sis yog Hmoob xwb na. Ces yus tuaj dhau ib lwm ces yus yeej nco yus niam thiab yus txiv lawv ib zaug li na. Ces kuv coj kuv tus niam hluas tuaj txog lawm, wb rov qab tuaj saib wb tej qub chaw thaum ub. Hnub no rov qab tuaj txog na, txog kiag ntawm qhov chaw thaum ub kuv nyob nyob ntag. Thaum ub ces peb nyob tej no na, peb ib txwm loj hlob nyob rau teb chaws no na. Tuaj txog ntawm no tu siab thiab zoo siab tias tuaj txog thiab. Nws ces nws tau nrog kuv niam lawv mus ces nws tsis nco na, ho kuv ces tshuav kuv ib leeg nyob rau rooj teb no ces kuv tuaj txog tej chaw no ib zaug thaum twg ces kuv yeej nco kuv niam thiab kuv txiv lawv ib zaug thaum ntawd. Kuv yeej nco kuv tej viv ncaus, kuv yeej nco kuv tej nus uas peb txwm nyob rau rooj teb no loj hlob. Es lawv tau nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv mus ces lawv tsis tshua nco. Ho kuv ces tuaj txog rooj teb no kuv yeej nco ib zaug. Kuv tuaj txog teb chaws no thaum twg ces kuv yeej quaj ib zaug ua li na. Lub neej niam thiab txiv lawv tsim teb rau chaw ces tu siab tshaj ib tsoom phooj ywg. Txuas ntxiv ntawm no ces kuv yuav coj nej nrog peb, nej ho caum caum wb mus saib rau puag tom tej uas chaw peb nyob nyob tod seb nws zoo li cas lawm na. Rov qab tuaj txog ces tej no fab tag ua hav zoov li qub thaum uas peb nyob na, thaum peb nyob ces zoo nkaus haj tseem fab dua no thiab na ib tsoom phooj ywg. Thaum ub ces kuv niam lawv yeej nyob kiag tom lub tsev tom yim Hmoob tom no na. Ces peb ho mus saib rau lwm qhov dua no na. Thaum ub ces peb nyob na, thaum ub ces peb lub tsev ces nyob rau nram no na yom, thaum peb lub tsev ces nyob rau nram uas lawv lub tsev uas tawm tawm ib qho me me nram no na. Ces tej no yog peb tej chaw ua si na. Thaum ntawd peb nyob ces tej tshav puam no nws du lug thiab nws muaj muaj hav nyom zoo ua si tshaj na, tab sis nim no ces txawv heev li na, txawv heev li os. Ces hnub no ces coj tus niam hluas rov qab tuaj saib tej teb chaws no ces nws txawv tag li na, nws txawv tshaj plaws li, nws tsis zoo ib yam thaum uas tseem yau uas peb nyob nyob i na. Rov qab tuaj txog tej qub chaw uas yus ib txwm nyob nyob puag thaum yau ces nco yus tej txheeb ze, nco yus tej neej tsa ib tug dhau tug li os cov phooj ywg. Yus rov qab tuaj txog yus tej chaw qub ces nws tsis zoo li qub tag li na. No na, ces wb tuaj txog ntua qhov chaw kawg nkaus uas niam txiv xya wb poob nthav los li na. Ntawd ces nyob rau puag tim cov teb pob kws na, pem ces kev phem phem ces wb tuaj tsis tau mus rau pem ces wb tuaj nram no na, wb tuaj nram txoj kev me no ces qhov pem ces wb tsis pom na. Kuv ces kuv tseem nco thaum uas niam thiab txiv lawv yug peb tseem yau peb nyob rau pem no na, tab sis kuv tus niam hluas ces nws twb tsis nco na, nws twb tsis nco uas nws nyob thaj chaw pem no lawm na. Kho siab tshaj li os tsoom phooj ywg, yus rov qab tuaj pom yus niam yus txiv lawv tej chaw nyob puag thaum ub es lawv tsis nyob tag nphob xwb xuav, lawv tej qua vaj qua tsev fab tag ho tib neeg muaj teb tag no ces yus chim siab thiab tu siab tshaj plaws li na, cas tshuav yus ib leeg nyob rau rooj teb no na. Ces kuv mam li tig tsom mus rau pem rub ze ze rau nej saib na. Nyob rau puag pem qhov tiaj no na, kiag puag pem qhov tiaj kawg nkaus puag saum no na, puag saum uas qhov tiaj uas cov luag tej pob kws kawg nkaus saud na. Thaum ub ces peb pog thiab peb yawg thiab kuv niam kuv txiv lawv ces nyob rau saum no na, lawv yug peb nyob rau saum cov teb pob kws kawg nkaus saum no ces peb yug poob tawm los xeev xwm los ua tib neeg ces nyob rau saud na. Tab sis zaum no ces deb puag pem ub ces muab rub los nyob rau puag pem ub no ces ib yam yus muab nqus los ze ze li no ces nws tsis pom tseeb na, nws tsis pom tseeb, nws pom pom huab na. Tab sis qhia rau nej tias qhov chaw uas kuv niam kuv txiv lawv yug peb cov nus muag tag nrho ces nyob rau saum cov luag tej pob kws kawg nkaus saum no na. Thaum uas lawv tsiv mus rau teb chaws mus nyev lawm ces lawv yeej tsiv pem no mus na, ces lawv tsiv tag mus ces Hmoob cia muab liaj ua teb tag na. Ces thoob plaws tej no, tej teb qos tim tej no los thaum ub ntawd ces niam thiab txiv lawv nyob, pog thiab yawg lawv tseem nyob ces lawv ua teb nplej teb txhua nrho li na. Tab sis zaum no ces Hmoob muab ua teb qos thiab ib nrab los Hmoob kuj tsis luaj thiab na. Rov qab tuaj pom tej qub teb qub chaw no ces kho siab khuav xwb na. Thaum twg kuv tuaj txog ntua teb chaws no ces kuv yeej xav kom kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob teb chaws no li qub thaum peb nyob ntawd xwb na. Tab sis tuaj tuaj tsis pom ces yus cia ua ib siab lawm thiab os. Tim no na, tim no ces yog tim cov pob tsuas na, cov pob tsuas tim no ces thaum yus me ntawd ces tej laus ntawd mus ua teb nyob puag tid ces lawv twb coj coj peb mus tid thiab na. Tab sis zaum no ces muaj ntsis tso tso huab ces huab muab npog tag na, muab npog tag tsis tshua pom mus ti puag saum cov ncov pob tsuas na. Thaum ntawd ces peb ua ib daim teb nyob puag tim qhov daj daj puag tim na, kiag rau puag tim saum lub pob tsuas saum uas cov uas hav nrauj daj daj nyob rau saud na. Ntawd ces peb tseem yau ces peb mus kawm ntawv lub zos puag tim no. Txoj kev puag tim no ces mus rau puag tom lawv lub xav tias Moos Xais na, yus rov qab tuaj pom tej kev no mus rau puag tim tej qab pob tsuas tid mas ua rau yus kho siab tshaj na. No ces kuv muab rub los ze ze thiaj pom ze ze os. Ces lub zos uas peb ib txwm nyob loj hlob kawm ntawv ces yog lub zos puag nram no na, ces deb deb ces thaum ntawd yus tseem yau thiab yus tub tub nkeeg mus kawm thiab ces nyem no yus thiaj ntawv luaj twm los yus thiaj tsis nyeem tsis laib li na. Ces nyob rau lub zos pib uas tawm ib qho me me puag nram no na. No na, cov liaj na no ces thaum ub peb me me ces peb nyob na, ob yog liaj puag tim ub no. Yog niam tais lawv li os, tab sis lawv tsiv mus ces muab rau cov Hmoob tom Kaus Xam no ua na, ces yog niam hlob lawv ua lawm. Es kuv los ntsib nej no xwb na, tsom teb chaws rau nej xauj xwb na. Dej tawm tawm puag tim ub no ces yog dej liab na, dej liab dej dub. Thaum ub ces nyob puag nram ub xwb tab sis lawv muab tauv ces puv puv tuaj tim tej no li na. Nyob zoo nej os, nyob zoo nej txhua leej txhua tus na. Teb chaws pos huab niab puag tim qab ntug kho siab zim xwb na ib tsoom phooj ywg na. Es los ntsib nej no xwb na.